pamene nthawi ikuti 10:47 breaking news. Chipani cha DPP chikupangisa press briefing pakali panopo pa Times. Chimene ndachita koti kwambiri ndichonena kuti akuti apasana kale maudindo, peni phiri akuyankhula pompano akuti apasana kale maudindo, akuti ACB director, incoming ACB director, incoming chief of staff, incoming inspector general of police, incoming what. Guys, ziko ilele sila anthu akumwera okha. Press briefing mukukambayo mukupanga pamene popo ndikukamba pano ndikujambula video iniso mukupanga press briefing. Press briefing mukulimbana ndi munthu chifukwa ndi wapa Central Region. That's why pa press briefing yanuyo na Malomba Machinga amayimira ku Mangoji. Beni Phiri Cholo Sulemani Blantyre komanso part of him andachoka ku Cholo kuja makolo wake amachola team ja mu Matie State muja. Nonse amene mwaonjikana pamenepo na vicha kumakwasa Cholo. You are talking of zinthu za ziko kutenkana anthu amuzi umozi kumana miza anthu kuti ifeyo tasankha inspector general, tasankha commissioner of police, tasankha army general, tasankha ACB director, tasankha chief of staff. Zinthu zimenezozo mwachisanzo director general wa ACB amamuvomereza ndi aphungu ali ku nyumba ya malamulo. Mumusankha bwanji munthu simunalowe ni mboma momwe ndikuti mukusankha anthu amene mukwayika kuti azeza kuthandizirani kuti muziza wabera amalawi musamvere china chilichonse chimene ningakuuze ndichonena kuti chipani ichi ndi cha mtundu. That's why press briefing aunjikanapo anthu a district imozi amuzi umozi akukamba za Chakwera chifukwa Chakwera amachokera ku Central Region. Chakwera akupetereraso ndati ningokulongosolera. This is just a breaking news panopo pa 8 September 2025 pamene nthawi kuti 10:49 Beni Phiri ali nkati panopo kupanga press briefing. Chimene ndadana nacho ndichonena kuti anthu onse amene akupanga press briefing amuzi umozi, district imozi, region imozi akukamba kuti za ziko ati asankha inspector general, asankha director general wa ACB, asankha chief of staff, amakambirana za zinthu zimenezozo ndi zimene ife tikukana kuti say no to DPP. Chifukwa ngati mukubwesa director general amene iniyo mwango musankha even parliament sinagwirizane nazo ndikuti mwadziwa kale kuti iyeyonso adzakhala Mbava aza kuchita ni protect. Amalawi musalole kuti DPP ibwererenso mboma anthu ani Mbava. Kumenekotu kunali kulankhula kwa bambo Mangulama pano pa Nyasa VoiceBox. Iwowa akuti akudako kuti anthu amudzi umodzi, achigawo chimodzi komanso a district imodzi akhala bwanji pansi pa msonkhano walankhani nkumauza amalawi kuti agawana kale maudindo amene amakhala kuti ndi maudindo a dziko la Malawi. Zimenezi zikuonetseratu kuti anzathu a chipani cha Democratic Progressive DPP ndi Mbava zimene sizikuyeneranso kuti zibwerere mboma. Tepo kavota chonde amalawi kavoteni mwanzeru. Kulankhula kumeneko kwa Mr. Mangulama. Temsana choke timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.